Hüppeline hinnatõus on viinud kooli toitlustajad keerulisse olukorda ning üha kesisemaks jäävad portsjonid annavad märku, et riigipoolset koolilõuna toetust on vaja tõsta. Koolid väidavad, et ühe euro eest ei saa lihtsalt enam korralikku kõhutäit pakkuda. Alates 2018. aastast on riigipoolne koolilõuna toetus olnud õpilase kohta 1 euro. Eesti Linnade ja Valdade Liit soovib, et toetus tõuseks 1,50 euroni õppepäeva kohta. Koolides, kus on kokku 100 või vähem õpilast, 1,80 euroni. Meie jaoks on see kindlasti väga oluline. Ja oluline on ka selleks kindlustundeks, et toitlustajad saaksid teha edasi investeeringuid, panustada arendustegevusse ja nii edasi. Võrreldes aastataguse ajaga on näiteks köögiviljade hind tõusnud 75% ja lihatoodete hind ligi 50%. Just koolitoidu maksumuses sõltub toidu kvaliteet, mis tagab tervisliku ja rikkaliku portsjoni. Jah, et ega see kokkade valik vahendusrikas meid pakkuda on kindlasti vähenud ja need hindu arvast, ma arvan, praktiliselt olematu. Ja seetõttu see ühetaolisus kindlasti peletab söö, et ma usun küll ja olen kuulnud, et liiga harjunud, et praetakse midagi vahetsrikast ja seetõttu tundub ta, et toit on nagu kehvemaks läinud. Kindlasti on toitlustajal hetkel väga raske. Suur hinnatõus on viinud kooli toitlustajad raskesse olukorda. Selge on see, et ühe euro eest ei saa enam korralikku kõhutäit pakkuda. Koolitoitlustaja Teili müügijuht Tiiu Hendriksoni sõnul ei ole nende poolt pakutava toidu kvaliteet hetkel küll langenud, kuid mitmetes koolides on toiduvalik juba väga kesiseks jäänud. Kui vaadata nüüd teisi koolitoitlustajaid, et menüüs on tagasi tulnud näiteks kalapulgad, viinerid ja nii edasi. Kalapulk kindlasti ei ole väga tervislik ja tegelikult neid ei tohiks ka koolitoidus pakkuda. Koolitoidu eesmärk on ikkagi pakkuda õpilastele täisväärtuslikku ja kvaliteetset toitu. Kui me hakkame koolides pakkuma viinereid ja kalapulki, siis tegelikult kaob see täisväärtuslikku koolitoidu mõte ära. Et me peame ikkagi arvestama sellega, et väga paljudele õpilastele on soe koolitoit ainsaks soojaks söögikorraks päevas. Nii põhikooli kui gümnaasiumi õpilastele on koolilõuna tasuta. Koolilõuna maksumuseks Tallinna munitsipaalkoolides on 1 euro 34 senti. See on 100%-liselt kaetud riigi ja linna eelarvest. Tallinn on valmis omalt poolt toetust tõstma. See meede on hädavajalik meie arvates ja me oleme ise valmis Tallinna koolides seda oma osa tõstma, aga me kindlasti ootame ka riigilt, et riik teeks sama. Kas on riigi poolt mingisugust tagasisidet juba tulnud? Siia maani veel ei ole, aga see on hästi, hästi värske arutelu, nii et loodame, et lähitulevikus see tuleb. Loomulikult me loodame, et riik ütleb oma sõna sekka. Pirita majandusgümnaasiumis saab piirkonna suurim ja kaasaegseim kool. Edukas ja õpilaste seas populaarne kool sai täna juurde hulga lisapinda ja kauaoodatud laienduse, aga see ei ole veel kõik. Linnaosa planeerib kooli veelgi suurendada ja ees ootab aatriumi ehitus. Pirita majandusgümnaasium sai täna juurde 800 ruutmeetri jagu uusi õpperuume. Täna õpib koolis natuke alla 1000 õpilase, kuid nüüd on võimalik ka koolil õpilaste arvu suurendada, sest vajadus selleks on olemas. Lisaks sai kool tänapäevase multimeedia klassi pinnaga 140 ruutmeetrit, kus on tööruumi 36 õpilasele ning mis on praegu suurim ja moodsaim linnakoolide seas. Meie õpilased saavad nüüd õppida Pirita majandusgümnaasiumis kõik ühes vahetuses. See tähendab seda, et hilisemat õppeaega meie koolis enam ei ole ja see on tegelikult võib-olla kõige olulisem muutus, mida see korrus meile annab, ehk siis 7 suurt uut õppeklassi võimaldavad siis ühe vahetusega kooli. On ka midagi säärast uuendust, mida teistel koolidel näiteks ei ole? Jah, Pirita majandusgümnaasiumis on nüüd multimeedia klass, kuna meil on gümnaasiumis loomettevõtlus õppesuund, mis on väga populaarne noorte seas ja seal õpetatakse ka sellist ainet nagu graafiline disain, siis tõepoolest on Tallinna linna kõige suurem multimeedia klass Pirita majandusgümnaasiumis. Kuna Pirita linnaosa areneb ja elanike arv kasvab, siis peab ka kooli veel edasi arendama. Linnaosa vanem Tõnis Liinat lubas, et tulevikus saab Pirita majandusgümnaasiumis olema sama suure aatriumiga kaasaegne koolimaja, nagu seda on näiteks Gustav Adolfi uus koolimaja hoone. Plaanime jätkata siis Pirita majandusgümnaasiumi teise etapiga, milleks on siis tõesti auditoorium ja õpperuumide juurde loomine. Ehk see tähendaks siis seda, et Pirita majandusgümnaasiumil teise etapi valmimisega hakkab siin koolimajas õppima kuskil 1300-1400 õpilast.
Pirita majandusstrateegia järgi on piirkonda kavandatud ehitada veel üks koolimaja. Võimalikuks asukohaks on välja pakutud kas Padriku elamurajoon või rajatakse kool Maarjamäe asumisse. Viimastel aastatel on kauplemine e-poes väga aktiivseks muutunud, kuid tihti pole teada, kas ostad õige asja või satud pettuse ohvriks. Nüüd on tarbija kaitse seda jõuliselt muutnud. E-poodides peab alates mai lõpust olema nähtaval, kas toode ostetakse otse sealt või kolmandalt osapoolelt. Nii saab ostja kohe teada ka firma, kellele ta probleemid ilmnemisel pretensiooni esitab. Lühidalt on praegu lahendatav tarbija mure selline. Ta leiab internetipoest omale sobiliku eseme, ostab selle ära, kohale saabub lubatust pisut erinev asi, testides selgub, et kõik kuulutuses avaldatu ei vasta tõele. Tahad, ma võin selle lambaga sõitma. Ja tarbija soovib toote tagastada või pretensiooni esitada. Aga e-poodi helistades vastatakse talle, et e-pood on vaid platvorm, kust selle eseme müüs talle hoopis kolmas ettevõte või eraisik ja nemad ei saa selles vaidluses aidata. Ning tarbija ei tea, kelle poole pretensiooniga pöörduda saab. Esimene oluline muudatus ongi see, et tarbija peab olema üheselt arusaadav, kellega ta nüüd tehingu teeb, sest sellest sõltuvad ka hilisemad tarbija õigused nii kaebuse esitamisel kui ka vaidluste lahendamisel. Müüja võib olla isegi välismaalt, mis tähendab, et vaidlusi tuleks lahendada nende seaduste järgi. Siin võivad Eesti tarbijakaitse käed jääda lühikeseks, kuid klient saab teadlikuks, et ta selle riski võtab. Kaup 24 on üks e-pood, mis vahendab oma platformiga näiteks välismaa müüjatele. Samas proovivad nad alati muresid lahendada. Aga on olnud mõningad olukorrad, kus klient ei ole kätte saadud tootega rahul. Ta pöördub meie poole, eeldab, et ta saab meie juures koheselt selle tootega siis ringi vahetada, mille selle tagasi tuua järgmisel päeval oma raha tagasi, aga tegelikkuses võtame meie siiski esmalt ühendust müüjaga, kui selle kauba müüjaks ei ole olnud Kaup 24, vaid meie marketplace'i partner. Olulisi muutusi tuleb mai lõpus veelgi. Veebilehekülg, kust kaupleja midagi ostab, peaks andma info ka selle kohta, kuidas nende pakkumiste järjekord seal tekib. Paha tihti ei kuvata esimesena mitte kõige soodsamaid pakkumisi, vaid nii öelda kaupleja poolt välja valitud kaupu. Samuti on alates mai lõpust kohustuslik vaid nende inimeste arvustusi näidata, kes on reaalselt toote või teenuse ostnud. Lisaks Euroopa rohepealinna, kultuuripealinna ja muusikalinna tiitlitele on Tallinn nüüd püüdmas ka Euroopa spordipealinna tiitlit. Tallinn esitas taotluse kui sporti arendav ja aktiivset elustiili väärtustav linn. Samas on Tallinnal ka kogemused mitmete mainekate rahvusvaheliste spordivõistluste korraldamises. Tallinn on kinnitatud 2025. aasta Euroopa spordipealinna kandidaadiks. Selle tiitli pälvib igal aastal üks Euroopa linn, mis žürii hinnangul on kõige edukamalt sporti panustanud ning näidanud eeskuju rahvusvaheliste spordisündmuste korraldamisega. Põhimõtteliselt igal aastal toimub Tallinnas ligi 100 erinevat rahvusvahelist võistlust, alustades maailma meistrivõistlustest ja Euroopa meistrivõistlustest ja lõpetades väiksemate turniiridega. Ent lisaks spordisündmustele aitab abilinnapea sõnul tiitli võitmisele kaasa ka see, et Tallinn pidevalt arendab siinseid sportimise võimalusi, võttes arvesse ka harrastussportlaste vajadusi. Tänavu aastal hoiab Euroopa spordipealinna tiitlit Hollandi linn Haag. Tiitli on varasemalt pälvinud näiteks ka Glasgow, Genova ja Lissabon. Kui me selle tiitli saame, siis loomulikult teeb see meile lisareklaami, kui niimoodi võib öelda. See tähendab seda, nagu et jällegi veel inimesed avastavad Tallinn enda jaoks, spordisõbrad üle maailma. Kas Tallinnast saab Euroopa spordipealinn 2025? See selgub juba selle aasta novembris. Eesti iduettevõtete jaoks on käes oluline nädalalõpp, sest Tallinnas toimub üks Põhjamaade suurimaid startupi ja innovatsioonikonverentse Latitude 59. Sajad investorid otsivad pealinnas uut potentsiaalset üksarvikut, mis võiks saada tehnoloogia ettevõtteks, mille väärtus ületab miljard dollarit. Eesti startupid on esimese kvartaliga kaasanud juba ligi miljard eurot, mis on sama palju kui eelmisel aastal kokku. Konverents Latitude 59 on hea koht, kus investoritele silma jääda, et rahastust veelgi suurendada. Sel aastal on konverents suurem kui varem ning seda väisab üle 2000 osaleja. Nende hulgas ligi 350 investorit, kelle varade maht on sadades miljardites ning kes otsivad Eestist järgmist edulugu. Iga järgmine ükssarvik toob endaga kaasa hulga investoreid, kes ise on valmis panustama uusi ettevõtteid looma, kellel on tegelikult ka finantsvõimekus. Eestis pole kunagi olnud nii palju rahvuslikku kapitali kui praegu.
SUIT on seadnud eesmärgi 2025. aastaks jõuda 25 ükssarmikuni ning 2030. aastaks 500 süvatehnoloogia ettevõtteni Eestis. Kui palju aga mõjutavad rahastuse kaasamist maailma räsivad kriisid? Et sellised pöörased investeerimise kaasamised võib-olla jäävad mõneks ajaks nüüd seisma, aga samas me näeme ka seda, et tegelikult suurtesse oluliste probleemide lahendamisesse nagu kliimamuutused, rohetehnoloogiad, samas ka näiteks Web3 lahenduste arendamine, et seal tegelikult jätkuvad investeeringud, sest need on probleemid, mis tuleb nii kui nii ära lahendada. Selleks, et ettevõtte areneks ei piisa ka ainult rahast, vaja on ka inimesi. Talentide jaoks muutub Tallinnaga aina ligitõmbavamaks ning Euroopa rohelise pealinna tiitel aitab sellele palju kaasa. Tallinn on meil sellel aastal tõesti üks partneritest. Täpselt räägib sellest, kuidas Tallinnast siis järgmisel aastal saab rohepealinn ja millised on need lahendused, mida siis Tallinna linn kasutab, et olla selline roheline ja sustainable jätkusuutlik ja otsib ka tegelikult startupide abi, et kuidas seda veelgi tõhusamaks teha. Lisaks demoaladele sai konverentsil külastada mitmeid vestlusringe, kuulata esinemisi ja paisata kõrvalüritusi. Huvi pakkuvate idufirmadega said investorid ka lähemalt tutvust teha. I have met 5 startups and 3 out of them are something that I'm definitely going to have a closer look at. And I have 5 more meetings ahead, so busy day. So what's your recipe? How to find a unicorn? If I would know that, I would share it. Kultuurikatlas toimunud Latitude 59 tähistas sel korral 10. juubelit.